Ó tún kí wa káàbọ̀ sórí ètò yín ètò wa ìtàn àti òwe Yorùbá. Tòní rèé o, ọ̀pẹ tí ò ga kì í ṣe àgùnù, bá a rí nǹkan kan lórí ẹ̀, a rí nàrí tó wà níwájú. Gbogbo wa la mọ̀ ohun tí à ń pè ní ọ̀pẹ, lára ibi tí a ti ń rí ẹyìn àti oríṣiríṣi nǹkan mìíràn bíi ìgbálẹ̀, ẹmu àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Oríṣi ọ̀pẹ oríṣiríṣi ló wà. Ọ̀pẹ kẹ́tẹ̀ wà, èyí ni ọ̀pẹ tó kéré tó kúrú ṣùgbọ́n tó ti mú èso wá. Ọ̀pẹ àgbògó wà tóun ga púpọ̀, ó ga fíofío bí ẹlẹ́gùn. Àwọn wo là ń pè ní ẹlẹ́gùn? Àwọn tó ń gun ọ̀pẹ, bí wọn ò bá gbójú gbóyà wọn ò lè gun irú rẹ̀. Téèyàn bá wá gun ọ̀pẹ tí ò ga, bí ò bá rí nǹkan kan lórí ọ̀pẹ, gbogbo ọgbọ́n ó ṣàti ẹ̀ ga ju ẹni tó dúró ńlẹ̀ tóun ò gun nǹkan kan lọ. Á rí nàrí ọjọ́ iwájú, á rí nàrí tó wà níwájú, ó lè rí nàrí ọ̀pẹ tó ní èso tó wà níwájú. A lè lo òwe yìí nígbà tí a bá rí ẹni tí ó yá iṣẹ́ tá a fi lọ̀ tàbí ohun kan tá a fi lọ̀ tá a rò pé ó ní àǹfààní ṣùgbọ́n tí àǹfààní rẹ̀ ò tó bóun ti rò. A wá sọ fún pé ọ̀pẹ tí ò ga kì í ṣàgùnù, bá a bá rí nǹkan lórí ẹ̀, á rí iwájú ẹni. Èyí túmọ̀ sí wípé èyí tó mú lọ́wọ́ yìí ó sàn ju kó mọ́ tiẹ̀ ní nǹkan kan lọ́wọ́ lọ, àti pé nípa mímú lọ́wọ́ ó fi sọ́wọ́ láti máa wá òmíràn. A dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run fún gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ń fẹ́, tẹ́ ń bá wa pín, tẹ́ ń láìkì, tẹ́ sì share, tẹ́ sì comment. Ọlọ́run ó nífẹ̀ẹ́ ẹ̀yin náà. Ẹ tún tẹ̀síwájú láti máa fìfẹ́ yín hàn sí wa. Pín comment, like àti share rẹ̀. Ire o.